Хакасида коммерциялар ондайлар немесе 200-300 бірге санға алып барған. Олсан да 400 халық, 100 шебірге бір кертеніз біргізі, политика партияларының 30 бөлі пазы ананда пасқызы. Бірігістер санынан пазы 9 сенінан Хакасия пасқы регионардан тегінізі алнында да пазы ең сонда да немес. Республикадағы 2 өз бірігіз хайжеда президенттің грантын ұтып алшы. Пір пус алынчы тоғын чатқан, алый үлгінің палғылысты чатқан піргістер. Ең өні олардың күстінізі өткін хайынызы сылтанды түбін басқы сұруғылар бүгілші. Бүнгі күнді халықтар палатызның күзі ұлық. Ұлық бұ алғымшылығыны көстіп алған, аны 2008 жылдан сығары іртірші. Мұнды бүйінгі сұрғылардың өзірір, таңдағы күнге бөгінір тұрғызыр, тоғы салтырын көрбізір ондай бар. Хықас шының сұрғылары өді қасқынық немес. Олардың көдірші ұлығылар шөбі. Біз тоғы жез бұл сиесті бізге қайдық шақы берген аны тұлдырығы күн ам хатап чилде сиес болдур анда да бра и бир жок деп берип ноймит салдыр кайды ток сапар кылды. Бу форумга Россиянын Халыктар палатасынын КЗЗ Галина Макашина өнөтүн келип барган. Ул республикадагы шылыгда 2-жын араласча. Анын шогуна мында үлгү бизнес пазы халык бирликтерин апалгылызы үзүрүлчү. Асхы Сайман да халыктар бирликтери өдөк улук тогуз апаршалар. Халыктар бирликтери сакчым пиди хады тогунзе, хады бирге тогунзе сакчым. Көп неме бирчелер, на сакстыр, на немелер чепс. Биздин Асыкс районунда пока жок ал неме халыктар биргизи бу общественная палата. Наверное, мунун барып түстүп алабыз. Бүн халыктар тогузунда эң өткөн арылыш жаткан кызларга правительство өркөшөптөн пазы президенттин Сибирдеги кызызы адынан арылыштык төшүктөр шетирилген. Андыр Сайха турушкан өдөк арынчулы халық бірігізінің ұстық жүзі Лев Нербашев. Мен үйрін сұғын қағын, меген бағадарсыны күйсіну перегелері. Біз тоғы сапар шапсыз, саңшын, анығандары апарып сады тоғыз. Дианы кирге общественный тоғыз. Ақча пербейін жіпіске, біз сіреншіп, кіздерге полуызарға. Шилыгдан өн чардыгы сонан коммерция ондылыгы немес бирекстерден чексы тогузу алты аймак бөлүктө өзүрүлгөн.